Y hola nuevamente, yo sé que tiene muchísimo tiempo que no subo contenido a este canal. En realidad creo que este video es para ayuda para aquellas personas que hayan visto referencias de esta tienda que se llama tienda Comet, tienda Cometa, que para quienes no sepan es una tienda que se encarga de vender productos que fueron devueltos, productos que fueron devoluciones tal vez de tiendas retailers que se llaman, que son como Walmart, eh, me parece que es Amazon, Mercado Libre, todo ese tipo de tiendas. Entonces, pues primero quería comentarles un poco acerca de la página. En realidad me llegó la caja y eso aparecerá más adelante en el video. Y pues quería compartirles un poco como qué es lo que ellos venden. Aquí podemos ver que venden cajas sorpresas, venden lotes grado A, grado B, subastas, tienen subastas por ejemplo de algunos productos como devoluciones de electrónica, Xiaomi, drones, estantes de acero inoxidable. Pero yo en lo particular me fui por una caja sorpresa, porque vi muchas referencias y realmente me interesaba saber qué es lo que me pueda tocar. Entonces, pues yo me fui por esta caja que ahorita marca como agotado. Mi caja la compré el día lunes. No es cierto, la compré el día martes a la 1 de la mañana. Y hoy que es día miércoles, me llegó. El día de hoy me llegó. Me llegó aproximadamente a las 3 de la tarde. Así que supongo que es una buena fecha, ¿no? Fueron inclusive menos de 2 días. Y bueno, aquí el costo fue de 1299. En realidad yo apliqué un descuento del 5%, lo cual me la dejó aproximadamente con 1240, 30, no recuerdo. Eh, y pues nada, realmente la pedí. Se supone que los productos que son grado A, porque si ustedes vieran, dicen grado A, grado B y cajas sorpresas grado A, grado B, como aquí menciona. Pues se supone que son productos que fueron liquidados por temporalidad, productos que exceden dimensiones de almacenaje, rotación de inventario. Entonces, pues realmente la caja pesaba 5 kilos, es lo que me acabo de percatar que aquí dice que pesan unos 7 kilogramos. Son 5 productos por la cantidad de 1299 pesos. Me parece que es un buen trato. Entonces, pues nada, me quise animar por esta. ¿Por qué? Porque tienen cajas sorpresas como la grado B, igual de 5 productos, que es este de aquí. Bueno, aquí me sorprende un poco que cueste lo mismo que el anterior. Debido a que se supone que los grado B son productos que fueron regresados a almacenes y que fueron manipulados. Es decir, productos que ya alguien más pudo haber tocado. Y me parece que los grado A no. Entonces fue por eso que la verdad yo me animé. Como pueden ver aquí hay un poco de imágenes de lo que te puede llegar esta consola Supreme, que es la que venden en, bueno, Sup, que es la que venden en muchísimos puestos. Hubiera estado padre que me llegara, me lo hubiera quedado. Proyectores, me parece que para celulares, drones, aquí hay un pequeño dron. ¿Qué más? Aquí encontramos, creo que esto es una consola, bueno, una consola portátil. Y esto, un control para celular, es igual que el de acá, un reloj. Entonces realmente hay muchas cosas que pueden llegarle a uno. Como les comento, yo me fui por la caja sorpresa grado A. Eh, y pues nada, creo que te puede llegar hasta un Funko Pop. Más adelante podrán ver los artículos que me llegaron. Les comparto también un poco de los precios que yo encontré. Y pues quiero hacerles este video principalmente porque soy una persona como ustedes, común y corriente, que pues no sabía si animarse o no a estas tiendas. Principalmente porque soy nuevo en este tipo de comercio. Así que quería compartirles un poco y si a ustedes les convence, pues animarse a comprar. Ahora sí que una caja o no. Y bueno, ahora sí que pasemos con el bonito unboxing, que no es unboxing. Y bueno amigos, esta es la caja que les comenté anteriormente en el video. Es una caja sorpresa que tiene 5 artículos. Se supone que son grado A, es decir, que son artículos que en su mayoría, en su 95% me parece que son totalmente nuevos. Posiblemente son de liquidaciones, artículos de temporada que ya no entretenían. O bueno, tal vez ya cumplieron su ciclo de espera a la venta, ¿no? En realidad les pido una pequeña disculpa porque la caja no me aguanté la emoción. Les juro que, como les mencioné, la pedí un martes a las
a la 1 de la mañana y me llegó justo el día de hoy, que es miércoles. Entonces, pues bueno, realmente la abrí, no me esperé la emoción, pero les juro y les prometo que todos los artículos están justo como venían. Si acaso uno, pues no logré cerrarlo como estaba antes, pero aquí está la evidencia. Entonces, bueno, voy a comenzar con la pasarela de artículos. El primero que vi fue este, que es una máquina de coser portátil. La verdad es que me sorprende mucho que esté completamente nueva. Si acaso tiene este detalle en la caja, pero en realidad me parece un detalle mínimo. No la he abierto más, perdón, porque siento que si la abro tal vez de alguno de estos lados, como es de cartón, puede que ya no vuelva a la forma en que se vea, pues que es nueva. Entonces, bueno, esta fue la primera que vi en cuanto abrí la caja. Nunca había visto una de estas en persona, solamente las había visto en videos, así que pues me pareció bastante interesante. La segunda cosa que vi fue esta, que son unos audífonos inalámbricos, son como los de Apple, los AirPods, solamente que son marca TWS. La verdad no he escuchado referencias de ellos, pero me parece que son de buena calidad. Se sienten pesados, o sea, su construcción se nota que vienen todavía con el plástico de fábrica, pero su construcción no se ven de mala calidad. Y en realidad he estado checando algunas referencias en internet y me parece que sí son no, el término más común es de batalla, ¿no? Entonces, bueno, este es el segundo. La verdad es que me pareció muy bueno este. También ese, pero me quedo con ese, entre esos dos. El segundo artículo, son 5, es esta bolsita. Esta bolsita, la verdad, aquí pensé al principio que era papel de China, pero ahorita van a ver por qué. Realmente todo viene nuevo. Si acaso estoy abriéndola, pero como ven, tiene estas bolsitas adentro que yo pensé que era papel de China a simple vista, pero no, en realidad son ligas para hacer ejercicio. Son 3. Aquí están los otros 2 colores. Es como color salmón y púrpura. Y vienen con una bandita. Supongo que esto se agarra a las piernas o a la extremidad donde lo vayas a usar. Así que, pues, digo, no me genera mucha emoción las bandas, pero sé que sí son útiles y que mucha gente las compra. El penúltimo, el cuarto artículo, fue un brazalete inteligente. En realidad aquí habla un poco de sus funciones. Este no tiene el papel, bueno, el plástico que lo forra. Y bueno, habla de que pues es para checar cuando haces ejercicio, el ritmo cardíaco, las calorías quemadas. Dice algo de la alarma y me parece que algo de los mensajes. Supongo que lo conectas vía Bluetooth o algo parecido y pues te llegan notificaciones. No creo que sea para hablar, eso sí. O sea, no creo que sea como un reloj inteligente. Como les dije, este solamente venía así. Aquí está bueno, viene con su papelito y con su instructivo del brazalete. Y aquí está el reloj o la banda inteligente. Entonces, pues realmente me parece también útil. Me recuerda mucho las que vende Xiaomi, que son también o que vende Huawei, que son muy solicitadas. Y bueno, estos van 1, 2, 3, 4. El último artículo, la verdad, al principio no le había forma. Me parece que es el que realmente se lleva la joya de la corona de esta caja. Les recuerdo que me costó 1234, no es cierto, como 1240 y algo. Porque el precio regular es 1299, pero apliqué un descuento del 5% y me salió en 1234 hasta la puerta de mi casa. Y bueno, este es el artículo que realmente venía inclusive. Voy a moverlo para acá porque está espacioso, es grande. Voy a bajar la caja inclusive. Permítanme tantito. Uy, listo, perdón por la interrupción. Y es justo este de aquí. Cuando lo vi, no sabía qué esperar. No, pensé que era una bomba de agua.
Este, no logré colocarlo nuevamente adentro de esta caja porque venía dentro de esta caja sellada. Lo voy a hacer aquí a un costado. Y pues es justo esto. Viene todavía en su plástico. La verdad es que no me gusta mucho sacarlo. Pero pues vamos a darle la oportunidad de que salga, ¿no? A relucir. Sinceramente tampoco lo pienso probar. En realidad no creo que piense probar alguno de los que... de ningún artículo. Pero pues aquí creo que sí se puede mostrar. Y es justo... está pesado. Es pesado. Yo tampoco le vi forma al principio. Me parece que de construcción china. Es un boiler. Water in, water out. Aquí entra el agua y aquí sale. Es un boiler. Calienta el agua. Lo he visto que lo utilizan en algunos lavabos, en bañeras inclusive. Sustituye todos los grandes, ¿no? Principalmente porque también es eléctrico. Entonces, pues viene con toda su protección. Su celofán, bueno, su papel, no sé cómo se diga. Y junto con un instructivo que habla un poco sobre cómo se usa, cómo se conecta. La verdad es que lo voy a dejar a un lado porque está pesado. Y pues nada, la verdad es que me parece que fue una buena compra. Inclusive voy a poner por aquí, que se tiene que andar luciendo el plástico. Me parece que fue una buena compra. En realidad el dinero invertido fueron 1,240 pesos aproximadamente. Ya chequé algunos precios en internet. Por ejemplo, de aquí lo encontré en Mercado Libre en 2,350, me parece. Luego Smart Band estaba en 700 pesos y Mercado Libre ofreció un descuento de 500 pesos. Entonces, aquí van como 2,800. Luego estos audífonos, vi una publicación también de Mercado Libre en 500 pesos. Y son publicaciones que ya tienen artículos vendidos. O sea, no es como que una persona se le ocurra ponerlo ese precio y que nadie le compre, ¿no? O sea, son personas que ya lo han comprado. Entonces, también lo vi en 500 pesos. Así que van como 3,350. Obviamente esperando que se vendiera ese precio, ¿no? Cuando sabemos que no. Nunca pasa así. Luego, de aquí lo encontré. Sí hubo variaciones, porque desde 330 pesos hasta 490 pesos aproximadamente. La verdad no sé cuánto pedir por creo que es el que estoy más perdido. Igual que las bandas. Las bandas las he visto aproximadamente por 300 pesos, 400 pesos. Son 3. O sea, sé que no son baratas como de 50 pesos o 100 pesos. Realmente sé que no valen eso, valen un poco más. Pero si les soy honesto, con pequeño gran aparato pesado gigante, pues creo que se cubre el costo de toda la caja. Entonces, pues nada, realmente voy a ver qué tan fácil es vender estos artículos, porque también creo que los más comunes, que son estos dos, pues es fácil venderlos. Tal vez las bandas para el ejercicio también. Pero no sé qué tan fácil es encontrar a alguien que quiera un boiler. Un boiler miniatura eléctrico. Entonces, pues nada, voy a ver cómo me va con esto. Ya les compartiré mi experiencia. Y pues también, junto con la máquina y las bandas de ejercicio. Así que ustedes hagan sus propias conclusiones. Saquen sus propias conclusiones. Yo les puedo decir... No sé si tuve suerte, no sé si siempre es así. Es la primera vez que pido. Dependiendo de qué tan fácil me sea vender esto, estoy seguro que pediré otra. Tal vez con más artículos. Tenía miedo, como les dije, de pedir una caja con grado B. Porque sé que son artículos que fueron inclusive ya abiertos algunos. Y estos se supone que son en su mayoría, casi en su totalidad, totalmente nuevos. Entonces... No me quería arriesgar a pedir algo que yo tendría que reparar para revender, ¿no? Entonces, pues nada, amigos, no, nadie me patrocina. La verdad es que es algo que me causaba mucha curiosidad. Y pues eso es todo por el video. Espero que les guste, espero que tal vez se animen. Si hay alguien que se quiera animar a comprar una caja de estas, ojalá le vaya tan bien como a mí.
o inclusive la vaya mucho mejor, porque he visto que llegan hasta drones, herramientas, máquinas de calor, todo ese tipo de cosas. Así que, pues sin más que decirles, que tengan un excelente día. Eso fue todo. Y pues nos vemos.